السميع العليم من الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وقيوم السماوات والأرضين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، وصفيه وخليله وأمينه على وحيه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما مزيدا، ثم أما بعد. Ad iqbel Ṛebbi aẓum-nwen, ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. يقول المولى عز وجل: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Lqudwa-nneɣ ay aytma d ucbiḥ Nnbi-nneɣ, taẓallit n Ṛebbi d sslam-is fell-as, نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Fa lweqf-ayi, إن شاء الله تبارك وتعالى, ay aytma, نتعرف على بعض أخلاق نبينا صلى الله عليه وسلم، عسى أن يوفقنا الله عز وجل إلى اتباعه. فالنبي صلى الله عليه وسلم شهد الله له عز وجل بعظمة أخلاقه، فقال سبحانه وتعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. Icehhed-as Ṛebbi lɛalamin i Nnbi-nneɣ صلى الله عليه وسلم. Icehhed-as Ṛebbi lɛalamin ay aytma s kra n laxlaq yellan عظيمة جدا، أخلاق رفيعة وعظيمة جدا, Nnbi-nneɣ Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. Fa yenna-yas Ṛebbi lɛalamin: وإنك يا محمد، وإنك لعلى خلق عظيم. وسبحان الله، الله جل جلاله بعظمته العظيم يصف أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم بالعظمة. Mi s-yenna: وإنك لعلى خلق، يا محمد، على خلق عظيم. فسبحان الله، أخلاق نبينا صلى الله عليه وسلم ay aytma كثيرة، منها ما امتدحه الله عز وجل به في القرآن الكريم، ومنها ما ثبت ذلك في حياته وسيرته صلى الله عليه وسلم. فمن أخلاق نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ay aytma ara nẓer ass-agi هو خلق الرحمة. Amek i yella Nnbi-nneɣ Muḥemmed عليه الصلاة والسلام d ṛṛaḥim. Ṛṛaḥma-yi yellan هي صفة من صفات الله عز وجل، الغفور الرحيم، الرحمن الرحيم. Umi ismawen n Ṛebbi lɛalamin Ṛṛaḥman, u ismawen n Ṛebbi lɛalamin Ṛṛaḥim. ومن صفاته الرحمة. U Ṛebbi lɛalamin yettḥibbi deg lɛebd-is mi ara d-yili ittaṣef s ṣṣifa-yi n ṛṛaḥma. ونبينا صلى الله عليه وسلم ممن اتصف بهذه الصفة، صفة الرحمة، صلى الله عليه وسلم. Fa yenna-yas Ṛebbi lɛalamin: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. U Ṛebbi lɛalamin yenna-d: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Iceyyeɛ-it-id Ṛebbi lɛalamin d ṛṛaḥma. Fa ad nẓer ay aytma ṛṛeḥma n Nnbi صلى الله عليه وسلم s lumma-ines. Amek i yella Nnbi-nneɣ Muḥemmed عليه الصلاة والسلام d ṛṛaḥim, waḥid lmumnin. Amek i yella Nnbi-nneɣ Muḥemmed عليه الصلاة والسلام d ṛṛaḥim, ḥetta waḥid iɛdawen-is. Amek i yella Nnbi-nneɣ Muḥemmed عليه الصلاة والسلام d ṛṛaḥim, ḥetta waḥid lḥayawan. Amek i yella Nnbi-nneɣ Muḥemmed عليه الصلاة والسلام d ṛṛaḥim, ḥetta waḥid lǧamad. Amek yella Nnbi-nneɣ Muḥemmed عليه الصلاة والسلام d ṛṛaḥim, ḥetta waḥid lwacul, إلى غير ذلك. Fa Nnbi-nneɣ Muḥemmed عليه الصلاة والسلام, ayetma, yiwen wass iqra awal Ṛebbi lɛalamin, iqra awal Ibrahim عليه السلام: رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. Iqra awal n Nnbi Ɛisa عليه السلام: إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. Issuli Nnbi-nneɣ صلى الله عليه وسلم, issuli ifassen-is akkayi: اللهم أمتي، اللهم أمتي. فبكى صلى الله عليه وسلم. Mbeɛd mi d-iqra awal Ibrahim عليه السلام, amek i yella d ṛṛaḥim, iṭṭalab ṛṛeḥma i lumma-ines, iqqar-as: "A Ṛebbi, win i yi-d-itebɛen atan sɣur-i, win i yi-iɛṣan atan d Lɣafur, d Ṛṛaḥim i telliḍ." Wa yeqra awal n Ɛisa عليه السلام, anda i s-yenna: "Ma yella tɛeḍbeḍ-iten, إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم." Immekta-d lumma-ines صلى الله عليه وسلم. Fa idɛa Ṛebbi lɛalamin, iqqar-as: "Ya Ṛebbi, lumma-inu." Ittxemmim f lumma-ines: "Ya Ṛebbi, amek ara sen-teḍru i lumma-inu? Ya Ṛebbi, lumma-inu." Ittru Nnbi-nneɣ Muḥemmed عليه الصلاة والسلام. Fa yenna-yas Ṛebbi lɛalamin i Ǧibril: "Ruḥ ɣur-s, والله أعلم، فسله ما يبكيك." Iwacu i tettruḍ? والله أعلم, Ṛebbi iɛlem. فسله قل يا محمد ما يبكيك. Iwṭer-d Ǧibril عليه السلام ɣur Nnbi-nneɣ, yenna-yas: "Yenna-yak-d Ṛebbi d acu, iwacu i tettruḍ?" Fa yenna-yas: "Ya Ṛebbi, lumma-inu, ttxemmimeɣ f lumma-inu." Fa yenna-yas Ṛebbi lɛalamin, yenna-yas: "إنا سنرضيك في أمتك ولا نسوءك. إنا سنرضيك في أمتك ولا نسوءك." Atan ad k-nesserḍu f lumma-inek. Ulac ayen ara k-iḥeznen, ulac ayen ara k-isuɣen. Atan ad k-nesserḍu f lumma-inek. وهكذا. Ddin n Lislam, ayetma, حتى بعد موت النبي صلى الله عليه وسلم, idda intacer. Idda intacer, ilḥeq إلى أقصى الدنيا. Umazal atan itteddu إلى أقصى الدنيا. Umazal raḥ ad iddu. ومع ذلك, ayetma, mi ara d-imekti lɛebd lumam i iɛeddan, Ɛad, qawm Ɛad, qawm Hud, Nuḥ, Ṣaleḥ, إلى آخره, lumam i iɛeddan, wigi, ayetma, asmi i llan gguman ad amnen s Nnbi-nsen, iwsa-d lɛadab ɣur Ṛebbi lɛalamin, issenger-iten akken ma llan. Ama wigi i yellan umnen, Ṛebbi inǧa-ten. Walakin ummat Muḥemmed عليه الصلاة والسلام, ddin-ines ad iddu, wa ad intacer, wa nettwali akka annect-a deg أرض الواقع. Fa yenna-yas: "إنا سنرضيك في أمتك ولا نسوءك." فكان نبينا محمد عليه الصلاة والسلام, ayetma, رحيما بأمته. وقال الله عز وجل: "لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين، حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم." Iḥreṣ Nnbi-nneɣ Muḥemmed صلى الله عليه وسلم أشد الحرص في المؤمنين, ayetma. حتى أنه رب العالمين iweṣṣef-it رؤوف رحيم، حريص بالمؤمنين رؤوف رحيم. وهكذا, ayetma, Nnbi-nneɣ Muḥemmed عليه الصلاة والسلام رحيم بالمؤمنين. Yiwen n uṣḥabi, ad irḍu Ṛebbi fell-as, رجل من الأعراب, kni i d-ikcem ɣer Lislam d ajdid, ur issin ara taɛalim n Lislam, ur issin ara d acu d adab n lmesǧid, taɛalim n Lislam, akken i d-ikcem d ajdid. Ikcem-d yiwen wass ɣer lmesǧid, أكرمكم الله, iruḥ iṭegger aman n tasa zdaxel lǧameɛ. Iẓra-d yiwet n ccuka akka-yi, ikcem ɣer zdaxel lǧameɛ, iṭegger aman n tasa. Asmi i t-walan ṣṣaḥaba, ad irḍu Ṛebbi fell-asen, Axina, aql-aɣ nhedder f nnbi-nneɣ. Aql-aɣ nhedder f nnbi. Min ladab, mi ara d-ihedder yiwen f nnbi, annu ad iḥesses, ur iqqar ara Lqur'an. فبارك الله فيك a yemma, تأدب أولا مع الشيخ. Min ladab, ccix mi ara d-ihedder, annu ur iqqar ara Lqur'an. بارك الله فيك. Aql-aɣ nhedder f nnbi-nneɣ. Fa nnbi-nneɣ Muḥemmed عليه الصلاة والسلام, wayi d lqudwa-nneɣ, ncallah, ay Rebbi, a ɣ-yawi ɣer Rebbi deg ubrid-is, a ɣ-iḥcer Rebbi lɛalamin did-s. Ikcem-d ayetma, iṭegger aman n tasa zdaxel lmesjid. Asmi i t-walan ṣṣaḥaba, ruḥen ad t-regmen, ruḥen ad t-wten. Lǧameɛ yesɛa lḥerma. Yesɛa lḥerma. Zdaxel lǧameɛ ad tkecmeḍ ad tṭeggreḍ aman n tasa. Walakin cuf ayetma ṛṛeḥma n nnbi-nneɣ صلى الله عليه وسلم. Amek yella waḥid imdukal-is. Asmi i d-ilḥeq ɣur-s akka, ini-as: "Ǧǧemt." Iḥbes-d ṣṣaḥaba di ṛṛeḍ fell-asen, ini-as: "Ǧǧemt." Yeǧǧa-t ami dayen, أكرمكم الله, yeqḍa aman n tasa-ines. Yeǧǧa-t ami dayen ifuk. Iluɛa-d akka, ini-as: "Awim-d ṭṭas n waman, awim-d abidun n waman." Wwin-d abidun n waman akka, smaren akka deg umkan-nni, nettoyen amkan-nni, fa inna-yas: "Wayi d axxam n Rebbi. Wayi d axxam n Rebbi, iwi-d kan zzig-s annu ad neẓẓal, ad neqra Lqur'an, ad t-neɛbed, wa ad yili d azedyan. Wayi d axxam anda i seǧǧden lɛibad." Isefhem-it akka-yi, subḥan Allah. Iwala amek nnbi-nneɣ Muḥemmed عليه الصلاة والسلام, annu ur t-irgem ara, ur iɛeyyeḍ ara fell-as, ur t-iwet ara. Muqaranat ṣṣaḥaba kkren-d ad t-wten. Asmi i iwala akken ayetma, d acu s-inna? Idɛa yiwen dduɛa. Netta dduɛa-ayi ayetma ur d-iwwi ara. Walakin s lɣecc-nni akken asmi i iwala lmuɛamala n wayetma-s amek i t-ɛamlen, waḥid lmuɛamala d nnbi-nneɣ amek i t-ɛamlen, ikker issuli ifassen-is, idɛa Rebbi. Ini-as: "اللهم، اللهم ارحمني ومحمدا ولا ترحم معنا أحدا." Akka i ayetma nekni. Asmi ara d-nini nekni d waytmaten ur nreḥmet ara lbaɛḍ-nneɣ, ur nqadret ara lbaɛḍ-nneɣ, ur nemxawat ara, iqwa leḥsed, iqwa ddɣel, iqwa winna. Fa yenna-yas: "Ya Rebbi, ṛḥem-iyi d nekki d Muḥemmed kan. Ur ṛeḥḥem ula d ḥedd. Ur ṛeḥḥem ula d ḥedd." Fa yenna-yas nnbi-nneɣ, yenna-yas: "لقد حجرت واسعا." Yenna-yas: "Atan tḍeyqeḍ lḥaǧa i yellan wessiɛit." Ṛṛeḥma n Ṛebbi lɛalamin wessiɛit. Ncallah ad ɣ-tejmeɛ merra-nneɣ. Walakin ur tt-tettḍeyyiq ara. Win i iɣelṭen, ad t-nṣewweb. Win i iɣelṭen, ad t-nqeɛɛed. Win i yeshan, ad t-nesmekti. Win i yessin ara, ad t-nseḥfeḍ. Akka i yella nnbi-nneɣ, صلى الله عليه وسلم. Yiwen uṣḥabi, ad irḍu Ṛebbi fell-as, llan deg tẓallit, ttẓallan. Ikker-d yiwen, iɛṭes. Iɛṭes. Inna-yas winna zdat-s: "يرحمك الله." Walan-t akka ṭṭallen-t-id merra akka seddaw n tiṭ. Ttuɣ wayetma ur d-iwwi ara ad ihder yiwen deg tẓallit. Mi ara d-yili xarij ṣṣalat, mi ara d-iɛṭes yiwen ad d-yini الحمد لله, ad as-yerḥem Ṛebbi. Walakin deg tẓallit xaṭi, winna ur issin ara. Inna-yas: "Ad k-yerḥem Ṛebbi." Ṭṭallen-t-id merra akka seddaw n tiṭ, yeɛni ur hedder ara. Wa kra n ṣṣaḥaba akka kkaten akka-yi, pourvu ad t-sḥebsen. Asmi i t-id-ṭṭalayen merra, ini-as: "إلى ما تنظرون إلي؟" Wacu i d-txeẓrem? Xeẓren-t-id kra n lexẓur. Anda i d-txeẓrem? Asmi ifuk taẓallit, d acu d-inna uṣeḥbi? "فوالله ما وجدت معلما أفضل من النبي محمد عليه الصلاة والسلام. فوالله ما ضربني وما زجرني وما عنفني، وإنما قال: إنما هذه الصلاة لا يصلح فيها شيء من كلام البشر." Inna-yas: "Taẓallit ur d-iwwi ara lɛebd ad ihder." Fa d wayi i d nnbi-nneɣ Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. Fa illa رحيما بالمؤمنين، رحيما حتى في أعدائه. D ṛṛaḥim ḥetta i yeɛdawen-is, ḥetta d wiyak-nni i yellan أشد أعدائه. Nehder tura nekni mi ara d-yili yiwen d lmumnin, aql-aɣ d lmumnin, aql-aɣ d imselmen, wayi ur ihedder waḥid wayi, ad t-id-tafeḍ ad s-d-issufeɣ yiwet n ccedda, yiwet n lɣiḍa, balak ur tt-id-issufeɣ ara i wudayen. Wayi d nnbi-nneɣ, waḥid uɛdawen-is, cuf amek i yemɛamal. Umama, Tumama, wayi aḥad lasra yellan deg lḥerb akka, ṭṭfen-t-id d ameḥbas. Yeskcem-it-id Nnbi-nneɣ Muḥemmed ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, iṭṭef-it akka ɣer tɛerṣet n lǧameɛ, iqqen-it. Iqqen-it. وهو من سيدي يمامة، أحد رؤساء قبيلة اليمامة. Iṭṭef-it-id akka, iqqen-it ɣer zdaxel n tɛerṣet n lmesjed. Iwṭer-d Nnbi-nneɣ ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam aḥad ṣṣalawat, ikcem-d. Nna-s: ما عندك يا ثمامة؟ Nna-s: والله عندي خير يا رسول الله. Ɛafwan, ur s-yenni ya Rasul Allah, d lkafir. Yenna-as: والله عندي خير يا محمد. Yenna-yas: cuf, إن تقتل تقتل ذا دم. Ma yella tenɣiḍ-iyi, atan tenɣiḍ yiwen yellan رئيس القبيلة. وإن تعفو وإن تنعم تنعم على شاكر. Ma yella teɛfiḍ-iyi, atan d lɛebd yellan ur inker ara lxir. D lɛebd yellan ur inker ara lxir. وإن ترد مالا فسل منه ما شئت. Ma tebɣiḍ idrimen, ṭleb ayen tebɣiḍ, muqabil lḥurriya-inu. Iǧǧa-t Nnbi ur s-yerri ara awal. Yawm ttani akken i s-yenna, lyawm ttalet akken i s-yenna, mi s-d-iǧaweb akken d acu i s-yenna Nnbi-nneɣ: أطلقوا ثمامة, serrḥem-as. Bac ad s-d-ibeyyen annu mačči d idammen-ik i bɣiɣ. Ur d-sfayadeɣ ima d azuḥ ma ɣiɣ-k. Annu mačči d idrimen-ik i bɣiɣ, ur ḥwajeɣ ara idrimen-ik. Walakin bac kan ad d-nbeyyen amek i temmug ṛṛeḥma deg ddin-nneɣ. Ini-as: serrḥem-as, ruḥ. Ad isahel Ṛebbi. Iwacu? Imekta-d, ini-as: ma yella teɛfiḍ, teɛfiḍ i yiwen ur inker ara lxir. Ur inker ara lxir. D acu i yexdem? Iffeɣ deg lmesjid, iruḥ ɣer yiwet n ṣṣeǧret. Idewwec-d, iqqel-d. Ikcem ar lislam. فقال: أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. يا رسول الله، cuf d acu i s-yenna. يا رسول الله، والله لقد كان وجهك في الأرض أبغض وجه إلي، وأصبح الآن وجهك أحب الوجوه إلي. Inna-s: wallahi, ar illa udem-ik deg lqaɛa Ṛebbi d udem i kerheɣ merra. Walakin tura ayen i ɣ-d-heddren d ayen i walaɣ s wallen-iw, mačči kifkif, zeɛma mačči d winna i lla i nessal akken fell-ak. Inna-s: illa ddin-ik d ddin i kerheɣ deg lqaɛa n Ṛebbi merra. Inna-s: tura d ddin-inek i ttḥibbiɣ. وأحب البلاد إلي بلادك. Inna-s: ya Rasul Allah, atan nwiɣ, tura akka nwiɣ ad ruḥeɣ ad xedmeɣ lɛumra. Inna-yas: ruḥ, ad isahel Ṛebbi, ad k-iɛan Ṛebbi. Ikcem-d ar lislam mubacaratan lɛumra. Iruḥ ar Makka ad ixdem lɛumra. Mi t-walan ad ixdem lɛumra, قال: أصبوت؟ Mi ara ẓren yiwen ikcem ar lislam, qqaren-as: أصبوت؟ Yeɛni teffɣeḍ. Inna-yas: xaṭi, وإنما أسلمت. فقال لهم، وهي رئيس اليمامة، قال لهم، i Makka, Qurayc, inna-yasen: deg ass-a d asawen, nuni sɛan meɛrufiten bilḥinṭa, irden-ayi, leḥwayeǧ akka meɛrufiten zi-sen. Mi ara d-asen qabilat Qurayc ar ɣur-sen, ar ɣur-sen iqeṭṭu. Inna-yas: wallahi, deg ass-a d asawen, ma yella telḥeq-akum taɛeqqayt irden, anagar ma yeɛden-akum Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Twalam ay aytma amek i yesfayed Nnbi-nneɣ Muḥemmed ɛalayhi ṣṣalatu wassalam deg urgaz am wayi? S wacu? S lxuluq-ines. Ttekcamen-d ay aytma ila yawmina hada d iqemqumen deg lkeffar, deg Lalman, deg Rrus, deg Marikan, d iqemqumen, d lɛulama, tesfayaden zi-sen imselmen ila yawmina hada. U d ṭṭebba, d lemxax, ila axirih. S wacu ay aytma? S wacu ara d-nerbeḥ wiyak-ayi? Ad nerbeḥ-iten s laxlaq-nneɣ, ad nerbeḥ-iten s lmuɛamalat-nneɣ, ad nerbeḥ-iten s tterbiya-nneɣ. Yiwen ɛalim min ɛulama lkeffar ikcem-d ar lislam. D acu d-inna? Iǧǧa-d yiwen wawal, yiwen wawal i d-iǧǧa. قال: الحمد لله. Iḥmed Ṛebbi, ickeṛ. قال: الحمد لله أني عرفت الإسلام قبل أن أعرف المسلمين، وإلا لما أسلمت. Inna-k: ad ḥemdeɣ Ṛebbi, cekkreɣ annu ssneɣ lislam. Iqra lislam, iɛlem d acu d-iqqar lislam. Iɣra Nnbi-nneɣ, iɛlem d acu d-iqqar Nnbi-nneɣ. Inna-k: lḥemdullah, ssneɣ d acu d-iqqar lislam, uqbel ad ssneɣ imselmen. Inna-k: lukan ur kcimeɣ ara lislam, Idan ay aytma, awal akken i s-qqaren idda, mazal in ca Allah tabaraka wa taɛala lmewḍuɛ-ayi f axlaq Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ad yili mutawaṣil, wa in ca Allah deg lnuqṭa-yi beddat ṛṛeḥmat Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, mazal ad nkemmel in ca Allah deg tneqqiṭ-ayi. أسأل الله عز وجل أن يجعلني وإياكم ممن اقتدى بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم احشرنا في زمرته، اللهم احشرنا في زمرته، اللهم واسقنا من يده شربة لا نظمأ بعدها أبدا. هذا وأكتفي بهذا القدر، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك الله فيكم.